การดูสังเกตดูว่าทำไมไม่ให้คำสั่งตลอดเลย เณรประนมมือขึ้นนะครับ ประนมมือขึ้น เสียงเงียบๆ นะครับ นี่นะ ล้อ เอาลำโพงขึ้นไป นะครับ เย็นๆ นะ ว่าตาม Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo